Tinin din nagra di belai kena sani tini fungni simino ekbare saltung marka pokjak hingka tuma khlaini no phatarok bo kun khlaina kwrwi hingka hino room no achoklai tongkha by the evening hingka nokbar rok shibna chengkha watui phainani obostha tongkha nokbar shibmani nagra di ayo buphang rok jimi ta baistung ani kujurao klaikha hingka lengkha tap khe palapaini naidi chini mera rok aswkhe tongthokjak laikha borok thaipong salai tong thaipong komon thojak lai masa mar borok aswkhe mar naidi kotor kotor ta chini ba tai bang tahno mera abosi balting tui manugui wak adar ni phaikha tahno chanani naigra di tei kaisa si tong rwksu bebak bagat langbaikha na bobo langjaknai tahno bono bo booking khlaijak si agena haipano phainai tei bini bo naidi bwsakhe thalai sui wak walai ya ta thalaiyo bwri bai bwri wngkha omoba o suika bwri yang nagra dai naithokmani nagra di bokong bo bape yang bo ang balting achukjak hingka bini wak adar hinui omole tamo angkhe bwskango hamhaikhe si hamjak laimani wakte bai suite rok finally watui phaikha aswk pura din tungmani tablet kisa kwchang sinai.